is right. You fall in love for the first time. Heartbeat and kisses so sweet. Summertime love in the moonlight. I be I you, I be I, I be I you. Oh. Now that summer is gone, you have to go back home. Please come and see me again. I never felt more alone. Baby, I am missing you, I want you by my side. and I hope you'll miss me too. Come back and stay. I think about you every day. I really want you to. Sweat my feet right off the ground. You're the love I found. Dr. Jones, Jones, calling Dr. Jones, Dr. Jones, Dr. Jones, get up now. No. Dr. Jones, Jones, calling Dr. Jones, Dr. Jones, Dr. Jones, wake up now. I be I you, I be I, I be I you, I be I you, I be I, I be I you. All I think of is you and all of the plans we had. Doctor, what can I do? Why does it have to be like that? Baby, I am missing you. Kapan di sini tadi? Halo? Cici? Cici di mana? Pulang cepat. Bapak mana tadi? Sudah. Cepet-cepet ya. Bapak sakit. Kuat lagi. Abis dia merokok terus. Udah gitu, rumah sakit aja. Sudah. Ayo sudah Pak. Ayo Pak. Ayo. Cepat. Ayo. Aduh, mama, ya. Aku ada janji hari ini aku harus menyelesaikan tugasku sama Sinta. Mama bisa kan bawa bapak sendiri ke rumah sakit? Ya udah, aku bawa sendiri aja. Ya udah, maaf ya Pak ya. Pak, cepat sembuh ya Pak ya. Nanti aku balik kok. Hati-hati ya kamu. Kenapa dia batuk? Dia tuh parah sudah batuk itu. Bang. Ayo. Ih, jangan gitu. Mama loh. Iya bang, beli sepatu yang nggak muat bang. Isi om. Suruh nggak? Sudah lama nggak om batuk? Sudah berapa lama om batuknya? Sekitar 6 bulan. 6 bulan. Nggak pernah diperiksa om. Kenapa nggak pernah diperiksa om? Belum sempat. Bawa aja kayak semua tante kan ke rumah sakit.
Sudah pernah berobat di sini? Belum pernah. Sudah, saya ambilkan formulir pendaftarannya dulu. Sabar Pak ya. Ini tolong diisi. Di mana suster? Di sini ya. Nama lengkap bapaknya yang sakit. Oh iya. Tanggal lahirnya bapaknya. Data bapaknya semua. Sudah suster. Tanda tangannya di sini. Ya. Ibu, berhubung masih ada pasien di dalam, jadi ibu sama bapak bisa tunggu di luar sebentar. Nanti kalau sudah antriannya ibu, nanti dipanggil. Oh, Ya. baik. Ya, terima kasih. Pelan-pelan Pak. Ini ya Bu. Di sini. Tolongin suami saya. Kenapa ini Dia bapaknya? berobat. Batuk terus nih. Sudah pernah berobat sebelumnya? Sudah. Ada pasien? Ada. Itu udah pernah berobat tapi masih sembuh juga. Gitu. Sakitnya nggak sembuh-sembuh ya, Ma ya? Iya, makin parah. Bapak Berson ya? Bapak Berson sebelumnya dibawa berobat kemana? Di sini juga. Ke puskesmas juga? Iya. Bapak mau minum dulu Pak? Iya, dikasih minum aja bapaknya ya. Soalnya batuk terus, kasihan nanti tenggorokannya luka. Darah ya pasti tenggorokannya. Iya, Ya. udah pernah ada. Ini Bu kartunya. Ya, nanti tunggu di luar dulu. Kalau udah panggilannya nanti saya panggil. Ya. Makasih suster. Permisi suster. Ya, silakan masuk. Bisa duduk Pak. Tensi dulu ya Pak. Mungkin sputumnya terlalu banyak di lehernya, jadi makanya bapaknya batuk terus. Kayak gitu, penumpukan ini sekret di dalam ininya kan. Isi ya Pak. Ya kan, hangat badannya. Ini suhu badannya 39, tinggi sekali ya. Ini sudah berapa hari demamnya Bu? Dari tadi malam sih. Ya sudah, untuk lebih jelasnya nanti bisa langsung tanyakan kepada dokternya. Jadi bapak sama ibu bisa masuk ke dalam. Makasih suster. Iya. Silakan duduk Pak ya. Iya. Silakan duduk ya. Saya periksa tekanan darahnya dulu ya Pak. Iya. Udah berapa lama batuknya Pak? Hampir 6 bulan sus. Lama banget, gak pernah ditangani. Pernah dibawa ke sini waktu itu sus, tapi minum obatnya jarang-jarang. Pernah pemeriksaan jilet? Oh, belum pernah Pak ya? Aduh, kenapa nggak diperiksa Bu? Tensinya tadi sekitar 120 normal aja, tensinya 120/90. 38 Maya. Iya. Ini bapak sama ibu bisa langsung masuk ke ruang dokter, langsung diperiksa langsung sama dokternya ya. Dokter. Ya. Mari Pak ya. Kasih dok. Periksa dulu Pak ya. Iya dok. Ya. Bapaknya itu kan berat badannya 80 kilo, sekarang cuma 60-an aja. Jadi menurun itu ya Bu ya. Iya. Jadi nanti ini resepnya dibawa ke depan aja. Nanti bawa di depan. Isi doang resep, Pak. Saya mau periksa, Dok. Periksa dulu Pak ya. Apa nanti diperiksa aja di laboratorium. Nah ini sekalian dikasih resepnya kalau di depan. Ya. Ya. Tunggu sini, Pak ya. Suster. Ya, ini. Tunggu sebentar ya Bu. Ya. Bapaknya ini bisa diminum 2 kali sehari. Ini sama obatnya. Ini diminum 3 kali sehari ya. Oh iya. Ya. Makasih, oke. Sus. Iya, ya sudah. Permisi, Suster. Cepat sembuh ya Pak.
udah kamu kasih? Sudah, cuman dokternya lagi sibuk, jadi laporannya belum dilihat. Tapi udah kamu taruh di ruangannya kan? Sudah, cuma katanya belum bisa diperiksanya ya. Aku punya kabar baik. Kabar baik apa? Kok kayaknya kamu kayak gerasa gerusu gitu, nah kenapa? Jadi gini. Kamu kenal Nurse Nonali Natalia kan? Iya, kenal. Direktur Rumah Sakit Pertamina Balikpapan. Iya. Beberapa hari yang lalu, bukan beberapa hari yang lalu, kemarin aku hubungi beliau soal penyuluhan kita. Iya, saya konfirmasi yang kemarin. Tolong siapkan tempatnya, thanks. Ya ampun, Ya amin. ampun, seneng banget. Nah jadi Din, aku minta tolong sama kamu tolong buatin proposal buat kantor desa itu, kepala desanya nanti. Terus tolong kasih tahu masyarakat tentang penyuluhan kita. Iya ya, nanti aku bisa sampaikan. Din, Mana laporannya? Sudah nih? proposal Udah. Nah, sebelum aku ngantar laporan ini, kamu bantuin aku dulu deh nyiapin kursi-kursi, ya? kursi, oh ya. Ya, oke. Ya. Ini ya. Selamat siang dan assalamualaikum kepada para bapak dan ibu dan adik-adik di sini. Maaf telah menunggu lama. Sekarang kita sudah siap untuk melakukan penyuluhan kepada para bapak dan ibu-ibu. Saya di bawah. Lama banget sus, kenapa sih bukan kayak gini? Penting betul nah sus. Dan ini dilakukan agar bapak dan ibu tahu bagaimana cara batuk efektif. Nah, agar bapak dan ibu tahu, mari ikut saya ke bawah untuk melakukan penyuluhan. Ayo. Ya, selamat siang, salam sejahtera untuk kita semua. Iya. Sebelumnya yang saya hormati Direktur Rumah Sakit Pertamina Balikpapan, Nurse Nonali Natalia. Yang saya hormati bapak-bapak, ibu-ibu dan adik-adik semuanya. Ya, hari ini kita akan mengadakan penyuluhan tentang latihan batuk efektif. Tapi sebelumnya izinkan saya dan rekan saya memperkenalkan diri. Nama saya Yuni Indriani Panbunga dan ini ada rekan saya Dina Paulina. Ya, langsung saja kita akan masuk dalam materi yang akan dibawakan oleh Nurse Nonali Natalia. Kepada Nurse Nona dipersilakan. Ya, maaf, tadi ada yang menghubungi. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, selamat siang Bapak, Ibu, dan adik-adik sekalian. Iya. Bagaimana kabarnya hari ini? Baik. Oh iya, baiklah. Bisa saya mulai ya? Oke. Sekarang kita masuk ke tuberkulosis. Ya. Izinkan saya untuk memperkenalkan diri sebelum masuk ke materi. Ya, perkenalkan, nama saya Nonali Natalia. Saya merupakan salah satu anggota dari organisasi PPNI, Persatuan Perawat Nasional Indonesia, dan saya bekerja di Rumah Sakit Pertamina Balikpapan dan menjabat sebagai direktur utama di rumah sakit tersebut. Ya, kita langsung masuk saja ya ke materi. Ya,
Tuberkulosis. Tuberkulosis itu merupakan penyakit menular yang umum, berarti sangat rentan terjadi pada masyarakat ya. Nah, tetapi jika disepelekan, penyakit ini itu dapat mengakibatkan kematian. Dan tuberkulosis itu disebabkan dari bakteri yaitu Mycobacterium tuberculosis yang menyerang paru atau sistem respirasi, sistem pernapasan, dan dapat menyebar sangat mudah itu melalui udara, dan selain melalui udara juga dapat menyebar melalui air ludah. Ya, inilah gambar dari bakteri dari penyakit tuberkulosis yang benar seperti ini ya rekan saya dari bakterinya. Ya, kemudian gejala tuberkulosis. Nah, yang pertama itu adalah batuk kronis. Batuk kronis ini adalah batuk yang sudah termasuk parah ya, benar ya Mas ya, yang lebih dari 3 bulan. Ya, yang lebih dari 3 bulan. Mungkin di sini bapaknya bagaimana? Apakah batuk-batuknya itu sangat parah, sangat seperti menyendat dan sangat susah keluar? Dahaknya dia seperti itu. Bapak sudah menderita penyakit TBC berapa lama Pak? Sudah 6 bulan. Oh, berarti sudah masuk kriteria dari batuk kronis ya Bapak. Ya, kemudian selanjutnya ada bercak darah atau dahak. Apakah itu berdarah? Berdarah Bapak? Batuknya jadi berdarah? Banyak? Oh, terus bagaimana dengan Bapaknya? Kenapa? Bagaimana? Berdarah batuknya? Berdarah. Oh, ini adik-adik semua ini? Ada yang batuknya sampai separah itu tidak? Tidak ya. Kemudian gejala selanjutnya itu ada berkeringat di malam hari dan berat badan turun. Nah, berat badan turun ini disebabkan karena penyakit TBC itu sangat rentan tidak ingin makan, nafsu makannya itu hilang. Atau bahasa kita apa ya? Bahasa kita kurang nafsu makan? Anoreksia, benar ya. Kemudian karena berat badan turun mengakibatkan badan itu menjadi lusuh, seperti itu. Nah, faktor-faktor resiko pada penderita dari tuberkulosis bisa saja penyakit awalnya itu ada HIV atau Human Immunodeficiency Virus. Nah, ini adalah penyakit yang sangat terkenal yang juga karena disebabkan oleh akibat pergaulan bebas, free sex, dan pemakaian obat-obat terlarang narkotika. Dan kemudian ada selanjutnya faktor resiko gizi buruk. Gizi buruk itu juga dialami karena di Indonesia ini kan kita masih masuk ke negara yang berkembang, masih banyak orang yang ekonominya rendah ya di sekitar kita. Nah, itu membuat mereka sangat sulit untuk mendapatkan makanannya. Nah, seperti itu kan kita dulu itu bahasanya 4 sehat, 5 4 sehat, 4 sehat. Iya. Kalau sekarang apa ya? Gizi seimbang. Kemudian faktor resiko mengikuti obat terlarang sudah dari narkotika ya. Kemudian merokok. Nah, siapa di antara saudara-saudara saya di depan ini yang merokok? Bapak saya. Ini bapak nih. Ini bapaknya merokok. Merokok bapaknya. Dalam sehari bisa berapa bungkus? Waduh. Bapak saya 2 bungkus sehari. Ini makanya bibirnya yang gelap ya warna bibirnya. Nah, itu adalah kebiasaan yang harus dikurangi dari sekarang. Kemudian alkoholisme atau biasa disebut dengan pecandu alkohol. Ada juga yang minum-minuman keras di sini. Nah, jangan sampai ya. Yang kemudian pencegahan TB dapat dilakukan dengan melakukan vaksinasi. Kemudian penyuluhan Menkes seperti yang kita lakukan sekarang, penyuluhan pendidikan kesehatan. Kemudian cukup gizi, nah konsumsi gizi seimbang, karbohidrat, lauk pauk, sayur-sayuran. Kemudian istirahat yang cukup, nah jangan sampai capek, istirahat yang cukup, jangan suka begadang. Tuh, biar paginya kan juga bisa bangun pagi ya, nggak telat bangunnya. Kemudian jangan stres fisik dan mental. Nah, di sini tuh jangan banyak pikiran, ya jangan sampai stres, jangan sampai depresi, selalu berpikir positif. Karena apa yang Anda yakini itu akan terjadi pada diri Anda. Nah, contohnya seperti jika bapaknya menderita TB dan bapak dan adik ini semua yakin kalau bapak bisa sembuh, pasti akan sembuh. Seperti itu. Kemudian batuk efektif. Nah, ini saya ingin
tolong bantuan rekan-rekan saya. Silakan, saya membutuhkan volunteer 2 orang. Ya silakan mungkin bapaknya. Ya saya akan memberitahukan bagaimana cara melakukan batuk yang efektif. Ya nanti akan saya jelaskan bagaimana. Ya, pertama. Ya silakan dipakai dulu maskernya. Ya sambil menunggu, kita yang perlu kita siapkan apa? Yang pertama kita siapkan adalah ya pot sputum ya. Kemudian ada tisu. Sebenarnya ada bengkok ya, tapi tidak perlu apa-apa. Ya, bagaimana sudah siap? Ya, yang perlu dilakukan pertama kali adalah saya minta tolong bantuan dari rekan-rekan saya untuk mengajarkan pasien kita ini bagaimana caranya mencuci tangan yang baik dan benar. Ya, saya persilakan. Ya, 3, 4. Tadi ada berapa langkah Pak cuci tangan? Ada berapa? 7 ya. Benar. Itu harus bisa diaplikasikan sehari-hari ya. Kemudian sudah cuci tangan, kemudian kita menganjurkan pasien untuk duduk tegak. Berarti sangat dilarang untuk bungkuk. Ya. Sudah. Oke, selanjutnya kita adalah melatih pasien melakukan nafas perut. Dan caranya adalah seperti ini. Anjurkan pasien untuk menarik nafas sampai 3 hitungan. 1, 2, 3. Ya. Kemudian tahan nafasnya, kemudian dihembuskan melalui hidung, jangan melalui mulut. Ya. Silakan. Dilakukan sebanyak 3 kali ya. Ya sudah, tadi sudah nafas perut ya. Sebanyak berapa kali tadi Pak? Ya, nanti diaplikasikan ya di rumah. Kemudian langkah selanjutnya itu adalah hirup nafas yang sangat kuat. Ini tidak hanya 3 hitungan ya, dalam sampai volume paru itu full ya, sampai penuh. Kemudian setelah nafas paru ditahan dulu. Kemudian batukkan yang kuat, lalu dibuangkan dahaknya itu ke dalam pot sputum ya. Bagaimana bisa ya? Tarik Pak ke dalam masukkan ke aparatnya. Iya. Ya sudah, bagaimana nurse? Sudah? Ya, tolong ditutupi dengan tisu dan nanti melakukan pemeriksaan diagnostik bila diberikan berat. Kalau bapaknya itu masih berada di TB. Ya, saya persilakan untuk bapaknya untuk kembali ke tempat duduk. Terima kasih. Dan saya juga ingin bertanya, apakah kemarin bapak sudah melakukan pengobatan ya? Sudah ya. Nah, semoga nanti sudah waktu diperiksa sudah bakterinya sudah tidak ada ya. Kemudian tadi kembali saya tadi lewat dan menjelaskan ini ya, penanganan TB itu juga dapat dilakukan dengan pemberian antibiotik, yaitu ada 2 jenis. Yang pertama ada isoniazid dan rifampicin. Nah, kemudian ada terapi DOT atau terapi DOT, itu adalah directly obstruct therapy. Itu adalah melakukan
dengan pengamatan langsung pada pasien. Kemudian tadi ini sudah ya sudah. Kemudian definisi dari batuk efektif. Tadi sudah melakukan praktiknya, tapi tidak tahu kita apa sih definisi batuk efektif itu. Nah, definisi batuk efektif itu adalah suatu metode batuk dengan benar, di mana dapat menghemat energi sehingga tak mudah lelah dan dapat mengeluarkan darah secara maksimal. Jadi batuk efektif ini dilakukan. Saya ingin bertanya lagi deh pada bapak-bapak yang di sini. Saat batuk itu ngerasa apa yang bapak rasakan batuknya? Itu seperti apa? Sakit gitu atau mungkin susah dikeluarkan memang benar ya? Apalagi sampai berdarah ya, berarti ada terjadi luka di dalamnya. Berarti memang bapaknya dapat menerima materi saya dengan baik ya, berarti ya seperti itu. Nah itu makanya batuk efektif ini sangat perlu untuk dilakukan karena untuk mengurangi terjadinya luka. Kemudian tujuan dari batuk efektif sudah ya, mengurangi nyeri luka pada saat batuk, membebaskan jalan nafas. Karena di leher ini ada terjadi penumpukan ya, akumulasi dahak atau sputum yang menyebabkan kita merasa nggak waktu batuk itu bapak kayak mungkin susah bernafas. Oh iya. Kemudian mengeluarkan dahak untuk pemeriksaan diagnostik ya, nanti akan diberikan ke lab. Kemudian mengurangi sesak napas akibat konsentrasi. Dan alat yang lainnya tadi sudah saya tisu atau sapu tangan, sputum, dan sebagainya. Ya, mungkin sekian penjelasan dari saya. Saya serahkan kembali ke rekan saya. Ya, itu tadi materi dari Nona Lina Talia. Kita beri aplaus dulu untuk materi untuk melihat apakah bapak-bapak, ibu-ibu dan adik-adik sekalian itu mengerti tentang materi yang sudah disampaikan. Kita akan coba mempraktekkan lagi bersama Narsgina Maulina. Narsgina Maulina bisa tolong dibantu? Ya, saya akan mengevaluasi lagi bagi para ibu-ibu dan bapak-bapak di sini agar bisa memahami bagaimana cara latihan batuk efektif. Dan saya akan memilih salah satunya ya kepada saudari siapa? Pada ibu ya, bisa menjelaskan apa yang dijelaskan di depan tadi mengenai latihan batuk efektif. Iya. Apa? Yang pertama itu kita mencuci tangan, kemudian yang kedua itu kita duduk tegak, kemudian melakukan napas perut, kemudian kita menghembuskan napas dalam selama 3 kali, kemudian hidupkan napas lalu batukan berturut-turut sampai 2-3 kali, kemudian memasukkan ke dalam pot sputum. Ya, bagus sekali ya Bu. Semoga bisa dipraktekkan di rumah ya. Jangan hanya mengerti di sini, tapi di rumah juga bisa memahami. Kepada ibu yang ini bisa menjelaskan lagi? Cuci tangan dulu sesuai. Kemudian mulutnya dibersihin. Terus itu minta buat nafas. Keluarkan nafas dari mulut, keluarkan dari mulut, dari hidung. Kemudian tarik nafas yang keluar, baru batukan 2-3 kali. Terus itu kita tumbangkan. Ya, bagus sekali ya. Beri aplaus dulu dong buat ibu-ibunya. Iya. Saya akan membuka sesi pertanyaan, hanya sesi pertanyaan pertama saja, yaitu 2 pertanyaan. Jadi kepada ibu atau adik-adik atau bapak-bapak yang ingin bertanya bisa mengacungkan tangannya. Jadi kepada ibu-ibu bisa mengacungkan tangannya. Ya. Ya silakan berdiri saja, nggak apa-apa. Berdiri. Bu, saya mau tanya ya. Kenapa sih? Tapi dong Saya tanya, untuk apa sih saya, ibu saya dan teman saya ada di sini? Kan yang sakit ayah sama om saya. Susternya ada kayaknya. Kok kamu ikut-ikutan di sini?
Ya. Saya ingin bertanya juga, Ibu, saya ingin bertanya apakah saya sebagai anak dari bapak saya itu mungkin apakah saya juga bisa tertular karena saya suruh makan bapak saya karena penyakit ini? Saya boleh tahu nama kedua ini? Nama saya Cici Amelia. Oh iya, Cici. Cinta. Bagus sekali ya pertanyaannya. Saya akan kembalikan lagi kepada Ibu Nona untuk menjelaskan. Oh iya, saya anggap tadi pertanyaannya itu sama ya. Yang pertama, siapa? Sita. Oh iya, maaf Sita dan Cici ya. Pertanyaannya kan mengapa dari sini dan apakah juga tertular? Ya, tadi sudah saya jelaskan sebelumnya, penyakit TB atau tuberkulosis itu tuh dapat menyebar melalui udara atau air udara. Nah, sedangkan udara itu mungkin dari cara membantukan saja. Kan Bapak biasanya Bapak membantu itu ditutup atau tidak? Tidak ya, karena biasa kan tetap ditutup ya kalau tidak menggunakan tisu atau sapu tangan. Ya Bapak ya, Bapak siapa? Bersa. Terus ini dengan Bapak siapa? Sarul. Oh tadi saya juga mau kenal. Ibu Zaitun. Suaminya mana Bu? Waduh gantengnya, kebetulan saya jomblo. Oh ya, saya bercanda. Saya bercanda, intermezzo namanya. Ya, itu tuh bisa tertular. Apalagi yang pertama dengan batuk ya. Batuk itu kan darah bisa menyebar. Kemudian air udara. Kan biasanya kita makan itu menggunakan sendok atau enggak gelas. Kan kalau tadi cuci kan. Nah itu juga bisa menggunakan gelas dari penderita TB, kemudian itu adiknya minum di gelas yang sama dengan bapaknya suka minum kopi ya, adiknya suka kopi. Nah apalagi sama-sama minum kopi, apalagi kalau kena gantian, berseduh-seduh berdua ya kan. Jadi dari yang muda itu juga bisa atau dari sendok seperti itu. Ya, jadi kemungkinan besar, tapi ini masih resiko, kemungkinan besar adik ini bisa terkena. Begitu juga dengan Ibu Zaitun. Iya. Bisa. Jadi kalau bisa melakukan pemeriksaan dini. Ya. Bagaimana? Mungkin ada yang ingin menanyakan? Suster, terus kemudian kamar kami juga begitu suster, apa itu juga bisa? Oh, tentu saja, tentu bisa. Semua resiko kan kita menyampaikan kan harus ada ventilasi ya. Jadi harus ada pertukaran udara itu harus. Kalau batuknya itu kan tadi ada efektif kan, terus kalau misalnya kita mengaplikasikannya ini waktu batuk gitu, kenapa? Batuknya di rumah, batuk banget nih, terus langsung ya aja. benar sekali benar. Tapi jika kalau tidak batuk juga tidak apa-apa, karena kalau misalnya memang Bapak ini merasa memang ada sesuatu yang mengganjal, itu lakukan saja batuk efektif. Ya, seperti itu. Bagaimana? Ada Sita dan Cici? Ya. Bagaimana mungkin saya akan kembali kepada rekan-rekan saya. Ya, saya anggap para ibu dan bapak-bapak sudah mengerti dan memahami bagaimana cara latihan batuk efektif, bagaimana pencegahannya, ya, penanganannya bagaimana, dan saya akan kembalikan lagi kepada Nurse Yuni. Ya, itu tadi tidak terasa ya, 1 jam penyembuhan kita sudah dengarkan materinya, kita sudah peragakan. Ya, harapan kami di sini sebagai tim kesehatan semoga apa yang sudah kita terima di sini kita bisa terapkan, kita bisa aplikasikan di rumah kita, di lingkungan kita. Ya, mungkin sekian dari kami. Kami ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya untuk kerjasama dari masyarakat semua. Sekali lagi kami harapkan semoga bermanfaat. Terima kasih juga untuk Ibu Nurse Natalia jauh-jauh dari Balikpapan. Terima kasih Ibu. Ya, sekian dari kami. Selamat siang dan terima kasih. Aplausnya dulu. Semoga cepat sembuh ya. Ibu, nanti kalau diaplikasikan, ayo, adek, Sita.
this Prince song inside my head. Hands up if you're down to get down tonight, 'cause it's always a good time. Slept in all my clothes like I didn't care. Hopped into a cab, take me anywhere. I'm in if you're down to get down tonight, 'cause it's always a good time. Good morning and good